praegusel aastaajal, kes Hansaplanti külastab, ei saa mööda sellest väga elusest õitevahust siin turbaaia või rodo osakonnas. Ja paljud inimesed igatsevad endale ka, ehk mõnda rodo. Aga kes ja kus seda turbaaeda saaks rajada? Turbaaeda saab tegelikult iga aiapidaja endale rajada. Loomulikult lihtsamini saab hakkama see aiapidaja, kelle aiamuld on happeline. No, näiteks võib tuua Tallinn-Nõmmel asuvad aiad, kus muld ongi hapu ja sinna saab tõepoolest rododendroni otse istutada, lisades võib-olla ainult natukene turvast. Aga need aiapidajad, kes elavad lubjarikastel pindadel, nendel ei jää üle muud, kui ehitada turba peenar või lausa turba aed, et kasvatada kauneid rododendroneid. Aga mis on need põhiprintsiibid, millega alustada ühe turbaaia rajamist? Algab jällegi asukoha valikust. Eesti kliimatingimustes peaks ka turbaaiale valima poolvarjulise kasvukoha. See tähendab koha, kuhu vähemalt terav lõunapäike ei paistaks peale. Kui meil talvel maa ei külmuks ära, siis võiks rododendronite kasvukoht, ehk siis ka turbaaed, lauspäikeses asuda. Tavaliselt poolvarju tekitavad ikkagi mõningad suuremad puud, ehk siis turbaaed tuleks rajada puude lähedusse või lausa puude alla. Kõige sobilikumad puud turbaaia jaoks on muidugi männid. Ka tammed on head turbaaia puud. Kuna nii mändidel kui tammedel on sügav maa sisse minev juurestik ja seetõttu saavad nende all teised taimed väga edukalt kasvada. Kõik maapinna lähedase juurestikuga puud nagu kased ja vahtrad ja saared, nende alla on üsna riskantne turbaaeda või ükskõik missugust muud taimendust rajada, aga kui ikkagi seda peab tegema, tuleks sinna turbaaiale alla laotada peenravaip või mingisugune küll vett läbi laskev tõkestus, mis siis takistab puu juurde massilist ülesse tulemist. Teine printsiip turbaaia rajamisel võiks olla see, et turbaaed tuleks rajada enamasti maa peale, mitte kaevata maa sisse. Maa sisse saab turbaaia rajada ainult liivastel pinnastel, kus siis liigveed lähevad kergesti ära. Kuna me kasvatame turbaaias põhiliselt ju rododendroneid ja teisi kanarpikulisi, siis kõikide nende taimede juured kardavad liigniiskust. Ja just seetõttu ei tohi rasketel muldadel turbaaeda maa sisse rajada, vaid maa peale. Siin Hansaplandis on just need näidisaiad servatud turbplokkidega ja tõstetud nii-öelda maa peale siis. Jah, turbaaia moodustise võib ääristada kõige klassikalisemalt just turbapätsidega. Sellest tuleb siis väga mõnus ja looduslähedane taimekeskkond. Aga loomulikult võib turbaaeda ääristada ka näiteks raudkividega, puiduga, ükskõik kas loodusliku puiduga või lausa kanditud puiduga. Miks mitte isegi kändudega, kui need kuskil tunduvad sobilikud olema. Aga täiesti vabalt võib turbaaeda ääristada ka paekiviga. Kuigi paekivi ja lubi ja turbateema ja rododendroni teema tunduvad mitte kokku sobivad, kuid äärisena need paekivid seal ei kujuta endast turbaaiale suurt ohtu. Aga milliseid taimi sa soovitad turbaaeda valida? Kõigepealt muidugi kõik kanarpikulised taimed ja kõigepealt rododendronid, siis nendele lisaks kõiki teisi fantastilisi kanarpikulisi, nagu kanarpikud, eerikad, küüvitsad, õiskküüvitsad, pohlad, mustikad, jõhvikad ja nii edasi. Siis loomulikult oleks turbaaed sobiv kasvukoht ka teistele hapulembestele taimedele või siis natukenegi hapulembestele. No kas või näiteks mägivõlupõõsas hortensiad, magnooliad ja paljud püsililled, mida on teada, et vajavad nõrgalt happelist mulda. Nüüd sellise
erinevusega, kui kõik kanarpikulised lepivad väga lahja kasvukohaga, kus piisab ainult kevadeti natukene spetsiaalse väetisega juurde väetamisest, siis need teised, mitte kanarpikulised, aga hapukad mullareaktsiooni vajavad taimed, vajavad siiski rammusamat mulda, ehk siis sinna turba sisse tuleb segada midagi toitvat, kas või kõdusõnnikut või komposte ja takka otsa veel ka natuke väetada. Nüüd rajamise koha pealt veel mõni sõna, et mainisid, et sisse tuleb segada nüüd sealt rammusamat väetiste mulda, aga mida veel tuleks silmas pidada, kui inimene rajab? Silmas tuleks kindlasti pidada, et turba ja substraat ei oleks liiga peenikene, liiga peene fraktsiooniline. Tegelikult, kui seda osta poest kottidega, siis ta ongi peenikene. See tähendab automaatselt seda, et sellele väga peeneks jahvatatud hapule turbale tuleb sisse segada jämeda koelist purustatud männikoort näiteks. See on vajalik just selleks, et turba kiht ei vajuks tihedaks vildiks. Männikoor kõduneb väga aeglaselt ja hoiab seda turba substraati seal praktiliselt 20 aastat mõnusalt kohevana. Samas ta ikkagi kõduneb ja muutub rododendronitele toiduks. Pealmise osa veel, kui on sisse segatud, pealmine osa veel omakorda katta mulchiga? Jah, see on nüüd maitse küsimus, et kui tundub, et see turba pind oleks vaja mulchida millegagi, siis kindlasti hästi dekoratiivse peene fraktsioonilise männikoore mulchiga. Kas selleks peab olema mingi spetsiifiline turvas? Turba ja turvas peab olema võimalikult jämeda fraktsiooniline ja puhas hapu neutraliseerimata ja ilma väetisteta turvas. Aga nüüd mõne konkreetse taime juurde. Mina soovitan turbaeda istutada, kui valida rododendroneid, siis ka heitlehiseid rododendroneid. Heitlehiste rododendronitega on meil talveperioodil vähem muresid. Jääb ära see päikese põletamise oht. Ja heitlehised rododendronid värvuvad ju sügisel väga kaunilt värvilisteks. Siis huvitavamatest põõsastest võiks turbaaeda istutada mägi võlupõõsast. Tal on fantastiliselt ilus õitsemine ja jällegi kaunis sügisene lehevärvus. Siis lisaks rododendronitele võiksid turbaaias kasvada mitmed hortensiad. Loomulikult turbaaia kasulikud ja kenad põõsad on ka kõik mustikad, pohlad ja jõhvikad. Nii et lisaks silmailule saab sealt ka noppida midagi maitseks suhu. Kas me saame kuidagi need taimi grupeerida ka turbaaias? Saame ja tegelikult peamegi grupeerima. Ehk siis turbaaia ühte otsa võiks siis valida need haput ja rammusamat pinda soovivad taimed ja ülejäänud turbaaed jääb lahjaks. Rammu ihkavaid hapulembelisi taimi ei saa me istutada vaheldumisi rododendronitega, sest see rikuks ära rododendronite tagasihoidliku toitumise.